Hola, ¿cómo están? Buen día. Estoy aquí en el fraccionamiento La Vida. Vinimos a visitar a una ciudadana que tuvo una afectación en su domicilio el día de ayer, que afortunadamente pues no pasó a mayores, pero sí tuvo un tema de nivel arriba de la banqueta y pues ya vimos que se trataba de un tema de la coladera. Ahorita vamos a visitar un punto donde sale todo este drenaje pluvial para ver qué está sucediendo de ese lado y vamos a estar recorriendo los cárcamos y los drenes. Vengo con los secretarios de seguridad, de obras, la secretaria de gobierno es la que está grabando, nuestro director de protección civil, servicios públicos, y estamos todo el equipo desplegado. Aquí es muy importante, y lo he comentado, que si hay alguna eventualidad puedan llamar al 911. Pudimos actuar ayer muy rápido porque justo los ciudadanos reportaron al 911 y pudimos entrar. Entonces estamos pendientes y a la orden.